Krama sané jenek ring wewidangan Pancasari Buleleng kakantenang osah mawinan lahan ring sisi Danau Buyan kauruk. Pamargin punika katarkayang olih krama sida ngawinang blabar ring musim saba. Sajeroning pamargin pangurugan lahan ring sisi Danau Buyan sampun ngawit saking tigang sasih sadurungnyané, genah inucap pinaka hak milik perorangan. Kawéntenan material pangurugan kaambil saking genah galian proyek shortcut Denpasar Singaraja ring titik 5 miwah 6. Parindikan punika majanten ngawinang krama irika osah. Krama nureksain pangurugan ring sisi Danau Buyan jagi ngaonang embahan yéh nuju danu, utamannyané ritatkala pangrauh sasih saba, sané sida ngawinang blabar. Ngarepin ring pikobet punika, krama raris medalang surat pengaduan majeng Bupati Buleleng miwah DPRD Buleleng. Tidak melalui Pak Medal, karena juga kami sudah melakukan pembicaraan. Mana? Dampak-dampak yang dimunculkan itu kan ini dah ada resapan air yang tersendat karena ada tetap hak masyarakat ini tetap di bawah posisinya. Nah, inilah yang kami mintakan solusi, berkoordinasi dengan pemerintah, pada Pak Bupati. Inginnya biar cepat, karena ini musim hujan udah mau turun, kita udah pasti akan kebanjiran di sana. Tiosan punika, Bupati Buleleng Putu Agus Suratnyana sampun uning indik kaosahan krama ring pamargin pangurugan inucap. Bupati Agus Suratnyana nureksain, pikobet punika kadabdabin ring kawéntenan drainase ring wewidangan sané sapatutnyané kabecikang. Salah tentu tidak ada saluran yang drainase yang diselesaikan. Saya berikan WLH besok sama Kadis PU, selesaikan ini. Nah, masyarakat di Dasong yang minta tanah, yang di Dasong dalam, di bawah logikanya begini. Saya aja punya tanah, kalau di bawah saya minta tanah kok biar ditinggikan. Ngujang lagi ngelah betén kan itu ya. Ditinggikan sekarang paling kurang salurannya. Itu ya selesai kok, nggak ada masalah. Ya, jangan digede-gede, nggak ada masalah. Ini shortcut jalan terus, nggak ada masalah. Ya. Bupati taler nugasang langsung Dinas Lingkungan Hidup mangda digelis nyelehin kawéntenan drainase ring genah sisi Danau Buyan, mangda pikobet puniki sida kaicén pamargi. Komang Yuda, Bali.